Acai manis Tini misale Nini tong thong manis Kai torni khai rok male Nini shakao se Kai torni khai rok male Nini shakao se Tong thong nini acai masha Tong thong nini acai masha Hamari renai sachini afale Nono tei dul mangkong tha Hamari renai sachini subraile Nono chuba mangkong tha Bishi brum brum ono nini ayogo Kai torni muchung tei no Bishi brum brum no nini ayogo Kai torni nai matei no Tong thok nini acai masha Tong thok nini acai masha Hambai suri mabai Hambai sengya faro nono Kaka hambai lo mumbai Kafur maya faro jenono Jati masangaya fa khorogai Cibaya faro nono Jati masangaya fa khorogai Cibaya faro nono Tong thong nini acai masha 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 Christmas nengai norokno khaka hamtai si baya poro parike tirini panda bahai ingnai hingkai angkisa sawana poilawo जों siri laima bukha thanglayano abuni ulo bini buang phana koinai kisa basaran bagai borokbo गार्जेन नंगै जोसेफ दे बिनि मा बाबू बरक न बसं पाल खया फख्रबै लामजाक सगना हामबाय आसोगे नि बुफानि बिनि बुमा बुफा बुरा बुसे के साइबे जोसेफ नि बुफानि बुमा बुफाता बिनि नाना थालो बोबोखे जोसेफ नि बिनि मानि बुमा खबबो आबरमले मालिक सिनि Dokha ko borok egai wasino samajik samai baba salai जों बरनो फारि बिनि नाना संनो बागैबो जों किसे आबाखौ लाइन फारि हामबाय बुलायखना आसुक सिदे ताई जाति गोष्ठी इंगै बिनि
Joseph dite bini nana song tongi mano bini nana thago song bini tebo tongnai rok tongo bini yong song rok bini thago song rok tongbai ko Joseph ni bo ang bagang borok no bo waisa bai basana ni bagang koinai palke nana thago tai bini yong song rok tong khakai ang borok no bo koinai khambai belai kena asuk sibe Nggak sentaya seng kenalai mana ya kalau seng sini yang program truk seng tanah ang Bible kok kasih jagan poriwana poriwoi seng kai jenis kok pai kisah wan sok layan ojarawa Galatia chapter 2 verse 20 na ang poriwana hakio kutang tongnai ang abo angya abo ani bisingo tongnai Kristose tabuk ang tangi tongmani abo kaitini sadarna poitok khema baise ang tangi tongo bo ano hamzaki ani bagi bo sakno rakha kaitor bini koktanyo kotalke khamari eten amen singo jara nokha kathang tongmani ke obo tamo honi hi gapmani ke kathang tongi tongmani ke abo Kristose Kristo no poitok khaiba baise kathang tongo abagai sentini tamungai hambai panda hambai nani je birthday heni himane obo asuli tamung kai to na hambai rema saklayo hambai nani se tanbai hingke kai to subawui kai to bono toidului bisiba kai to ni kharma bai hai sok bai mani bagai abose sentini hambai nani asolka Ngay hai puno sengke birthday asai mani hanai sengka hai no khai jago kinda asol ke kai to na hambai re mani se karon sini langma abo sabuni ngakai abo kai to ni se abo gai sini abo no Jesus Kristo abo no sawo ang no langma ang no kubui ang no mathmai bo sak no sawo jibon ka abo kai to ni se abo gai ya phango sungno go bini borok snampro ya phango kaitor borokno snampro adombai khobono snampro bo kaitor ni bo habai snamar yaklo langma ngakai bonoro abaginyo o langma sabuni jo to abuni bagai hamnani janani awon botamo sa Jesus Kristo angno yaphang angno busuk angno puli angno paitha ambagai sini langmani joto puli tai paitha asai fru tai thai fru jora abu bebak binino bono obono saw angno puli angno paitha aru ak jaro tai kebo fro tong meya abugai obono sini langma je kathang tongmani je tongui tongmani thiasak jara tongui tongmani abu kai tinino ishor kathang tong baise tongjao abaginyo jeng belai kai tana hambai na nango karon bini khair ko baise tongma ba bo subawi tongma baise tongma ba abagai jeng khada kathang tongnai abu jeng saimiya abaginyo kebo phana ko kotor saimiya ang khana kathang tongna nai abaginyo jeng kaitor kathang tong hese tongnai bo khair ko se tongjang nai bini subama mangkhai jeng tongnai abaginyo sini langmarok bo khair ko baise jeng tongo abagai pol o jaga pun saw kathang tongma kabu Kristo ni se bono poito khaime baise kathang tongo abaginyo bini khair ko baise jeng tongo abu Joseph ni langma je bisiba kamu ni abu kai tu ni khair ma paino asu tera tongo moni bagi se kai tu balai hamber nango abu gai bini pai phlaya hamsak ma mol brum brum tongnai pelan katang kai tu na hambai tei phangno ba hambai angkok sana musung makai nok jotan na ani khani handom tei sibai ya pharo kai birthday program tini khlibu sani ang khaw panchugui tongo agi to jorarok sanya tirima sarka je kono ada drobang kai jang sani shuru sharmani akong kisa sana musung ang kai to na black am hambai maru ang pulla po azanya ni po mane delivery nya sakang ang shuru sharmani tongo mane o jorang sangla kamu kai to ni asuk 4 bosor lai thaka 5 bosor tabu maya prisem bijuma ang masanka ang kai to busang ang sanum sung sung katong mali yang masaka abru suri ma tongang kai to delivery yang normal liya ang sijang na program yang suri sangka
kaitun nang ani busla cerai pan buri panong tung sala panong tung 5 বছর kawoi ang kaham kurung khe o cerai bai te bunga buha ani jati gusti bai ang kaham kurung khe khanya bagai nang ano phandi di subadi kaito kaham kurung khe ano o kokna ang apun jimi wan chugui ani khawo toni jak ang 5 বছর je kapan kosto mosta ang pada program te kaito na hambai rina nei wan chugjak tung angkai kaito na bunyo belakena hambai badde ang 5 বছর khaimawan bagai tebo hambai maribo ang katang tongsak o hau katang tongsak jorati pon surui lobui tate ani jati gusiro ko kaitono sinya tongko pongkhabo kok satung te an ma babu bo kaitono yasak maya ko amono ang kaitono surui tongo lobin tongo jate angbo kaitono yang keple maya tikhe tongo krakhe tong mana tikhe amon surulana ani busla joseph bote bo bini laibo kahamke porioi lai thangmana tikhe bini bagai surulain te sin nok nok bagai asingno te nok jotamrang ani khabai te hambari oi jotno kaisa kore oi maisa oi nini katha achai mashalo nini katha achai mashalo nono sang hamare afaro nono sang hamare afaro holong ni umor tibung nilama holong ni umor tibung nilama lepas ketika diri ma babu bahasa woi orang subati ko pulamu sublai cerita lain pada Hilbal Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. Ya betul tunjuk tu. Mafani ma, dofani chati, luku hamari mane, shama kahange, kifil pai tum. Nini achai mashal kifil pai tum nini achai mashal nini katha achai mashalo nono sang hamare afaro nono sang hamare afaro holong ni umor tibung nilama holong ni umor tibung nilama Saltal atu kiri hai pohor tongdi Saltal atu kiri hai Bisi burung no kifili kai tong nini acai masal Hamari baik ko pulung ongkang nini acai masal Bisi burung no kifili kai tong nini acai masal Hamari baik ko pulung ongkang nini acai masal Pemenai o apo o abang o afesal Pemenai o apo o abang o afesal Bisi burung no kifili kai tong nini acai masal Hamari baik ko pulung ongkang nini acai masal Bisi burung no kifili kai tong nini acai masal Hamari baik ko pulung ongkang nini acai masal Pemenai o apo o abang o afesal Pemenai o apo o abang o afesal
bisi burung no kifili fai thong nini acai masal hamari bai ko pulung ong thang nini acai masal
Desa yang kian bontong. Desa yang